Hello, i dam kim tek hiam aw? In, tuni kong gen ding bel music vai lah bel hi veve sam napi-in ahi hang, hihte pawl a diakdiak biakna sungah pawlkhatte in genak a sak thu pawlkhat zong hi kha mai thei ding maw, tua hi tak cianga na siate in zong hong gen ding haksa a sak pawlkhat zong om kha thei. Tua hi tak ciang musician sungah ahi zong, team khat sungah ahi zong, ei le ei gen hak maw, i gen ding haksa thu pawlkhat zong om ding te tua. In tua hong share hi ning in ah. In hih pen kei i idea pawlkhat le mi a mate online pana lecture pawlkhat ka ngaihna tua tungtawna hong piang, hong suak pawlkhat ci ni. Tua teng kigawm mialmual in tua hong gen nuam masa ing in ah. In a mi in gen leng pen pawlkhatte in a mi ngiat a, a sia tua i gen le um lo cih khawng ahi zong tua dan om thei cianga a min, a by name in hong gen kei ning maw. In tua ahi hang a thu pen ngai leng mate, a thu ci zaw ni, a mi sang a facts en zaw ni mate. Hi in ah bang hiam cih leh tuni a kong gen sawm pen worship and theology cih thu hi. Hi in ah biakpiakna le theology mate, the study of God, Pasian thu bangci banga kisaisa ka hiam, bang hang theology pen worship ah ahih kei leh music team ah ahi zong, biakna ah ci a diakdiak music, musician le lasate lakah mate bang hang theology pen thupi sa ka hiam cih tua hi penpen hi inteh. In ah worship and theology mate ci ni in ah, in kei zong theologian hi sam keng ahi hang. Hih pen a diakdiak tuhun khangthakte a ding in ah, musician i hi zong a, lasa i hi zong a, hih pen i concern ding, i thupi ngaihsut ding thu khat in kei bang ngaihsun ing maw. In tua hi tak cianga hih pen pawlkhatte a ding controversial ci mai ni, kinialna a tam kha phial zong a hih pen kei theih tawp a hong share hi ning mate. In ah tomno cik in cin, a tawp dong en leu cin mate, tua hong lunggulhsak in bang cih leh, musician ka hih sam hang hihte pawl pen thupi mahmah maw. In a zenzen a musician lo khat in ah hih dan thu pen hong gen leh tawta na hi ve, ahih kei leh no music thei lo na hih ciang uh a ci ding in ah na cih ding uh pawlkhat om maw. Tua hi tak cianga ken hong gen hi zaw ing ei. In ah music pen thupi mah ahi hang, music sang theology thupi zaw cih mate. In tua kei thu kong honna hi in ci ei. In ah a diakdiak in ah Mangpau in worship ci hang in ah, worship i cih pen multi-dimensional hi ci leng kikhial lo ding mate. Cih nopna, intellectual zong ci mai ni, pilna zong kihel, siamna zong kihel, tua hi ciang khansa ciat zong kihel. In ah a na khempeuh kihel mate, tua hi cianga multi-dimensional ka cih pen tua hi in ah, in tua hi tak cianga in worship i cih pen ngaihsutna zong kihel ding, emotional ahih kei leh feeling zong kihel ding maw. Hihte gel pen a kihel loh phamawh. In pawlkhatte in a feeling usapi lua zong om. In ah ahi hang a thinking mate, a thinking ka cih ciang a theology, a thu i ngaihsutna zong nak thupi mahmah ci ni. In gen suk lai leng, in mi pen a diakdiak musician sung ahi zong lamakai ci pha deuh ni, biakinn a lamakaite ah pen mi pen type nih om mate, generally in kei muhna dan ah a music ngiat, a thupi a sa ngiat om, a diakdiak musician te ahi zong, lasate ahi zong. Ahi hang a diakdiak pastor lam ci pha deuh ni, tua lamte in ah a thu theology ahih kei leh a thinking lam pen thupi ngaihsun mahmah om leuleu. In ah a thinking a thupi sakte in pen hih a feel pen tua zah thupi sa lo. A feel a thupi sate in lah hih a thinking lam pen thupi sa lo. Ahi hang hihte gel pen a nih a a tonkhawm ding hi kik e maw. Bang hang hiam cih leh, khatna the thinker ci ni, ahih kei leh the theology, a theology en masa leng. Hih theology thupi a sa peuh, a sa pha deuh ci ni, thinker ten pen amau, thinker ci ciang a ngaihsun den maw, na khat peuhpeuh hoih taka a ngaihsun den pen amau a lasak ding uh ahi zong, a kampau ding uh ahi zong, a sep ding khat peuhpeuh pen deihtakpi a ngaihsun maw, deeply thinking nei maw, deeply thuktaka ngaihsutna nei. Hih la ka sak ding pen, hih pen Pasian deihna tawh kituak hiam, Lai Siangtho tawh kituak hiam cih pen amau deihtakpi a ngaihsun masa. In a tua zah khuapa zong bangci dia serious mahmah uh maw, a lamal khawng a kipan serious ngaihsun mahmah. Hin tua khit tak ciang pastor te ahi zong a diakdiak bangin ah amau tua theology man maw man lo, deihtakpi a ngaihsut uh tak ciangah mipi lakah chiahpiah tinta lam a chiahpiah timula cih pen amau i ngaihsutpi pen hi leuleu. Hih pen mipi lakah hih theology, hih Pasian thu pen, hih thuluanzia pen hih ci danin introduce leng hoih ding maw, ahih kei leh hoih lo ding maw cih pen makai khatin zong a ngaihsut huai le zong a ngaihsut takin kei bang ngaihsun ing maw. In tua hi tak cianga theology pen tua tingka ten pen nak ngaihsut padeuh maw. In a sia hi loin a nak hoih mahmah ci ni. Hinah a hiangah a thanemna khat leuleu ah, bangci dia amau nak ngaihsut luai ciang a feel lam ding pen pawlkhat ten emotional reaction pen tua za a thupi lo za a ngaihsun ngen cin omna, music type khawng a kipan ci ni, rock khawng ahi leh tua nam ahi leh in cih hih pen tuate dawi a hi a ci phial ahi phial zongin hih pen leitung vai lua a ci phial zongin tua dan pen a ngaihsun zong ong om pah maw, bang ci leh a ngaihsutna uh pen theology thuk ahi cianga, deeply thinking ahi cianga. In a thupi pen a bel bang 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 ahi zong a bel biakinn a bang la sa ding, bang la nam, bang late, bang theology tawh kipuak late sa ding hiam cih pen a thupi mahmah. Tua hi tak cianga tingkate pen hih tengah thupi ka sak mahmahna khat om maw. In bang hang theology pen, bang hanga i late i theology pen bang hang thupi hiam cih leh lai sang pen ci mai ni, lai sim hi by heart sang pen la pen kiciamteh baih zaw. Tua hi tak ciang i nuam hun ahi zong, i dah hun ahi zong a tamzaw tua late khawng peuh tawh tha kila zaw maw. In la pen ciapteh nop kisa zaw zong hi mai inteh. In tua hi tak cianga tua a la sunga a thu in pen nang tha hong pia kik ahi zong, nang Pasian tawh kinai nading ahi zong mate, tua in a hong kai kik thei ahih mana tua hi ciang a theology pen tua tengah nak thupi mahmah. Hin a diakdiak naupangte bang ci ni, amau Pasian thu a sinna uh pen a Sunday school pan le nursery song ci ni, naupang late pan ahi cianga a theology thupi mahmah maw. In Jesus love me, this I know cihte pawl a theology a man mahmah ding naupang late bang tua hi padeuh. In tua khit tak ciang a nihna, mi khat le mi khat i kihona, i kicommunicate-na pen lai hi zaw maw. Lai ahih kei leh pau, language ahih kei leh bang ci dia, words te hang hi zaw. Tua music itself in pen bel lai malzah a bang ci dia communication hong pia zo lo maw. In a music pen a music om in a i interpretation, i khiat dan zong kibang lo thei. A hiang lai pen zong om lo bel hi sam len, a hiang lai pen tawm zaw maw. A mal tawh ahih tak cianga, tua ahih tak cianga lai pen khat lama gen len facts hi zaw mate. Tua ahih tak cianga tadin a chiat le tihciah zaw, tua ciang truthful zaw maw. Tua ahih tak ciang lai pen tua tengah thupi mahmah. In music tawh communication kibawl thei lo cihna hi lo napi in a hiang music sang lai, words mate, ahih kei leh lyric in a pen communication hoih taka hong pia zaw ahih ciang tua hanga i theology thupi maw. In mipil khat in bang na ci hiam cih leh, worship la sung khat a, a lamal hi, a itself i cih tak ciang, a lamal kia hi dan a i sim tak cianga zong bang ci dia, thu gina lo ahih kei leh a theology man lo ahih leh hih pen bang hang sak tak ding hiam ci ahi ve maw. En hi sa peuhmah ka hi ve. Lai hi dan a, a melody pa lo, a music pa lo, a lai na sim pen a theology man lo, a khiatna om mel lo ahih leh bang hang mipi tawh sa ding, bang hang mipi kiangah ciah pia huai. Hi pawpawt ahi ve maw. Tua ahih tak cianga lai, theology ah i gen nopna tua hi zaw in a theology pen thupi mahmah maw. En tua ahih tak cianga a lyric i cih a lai in pen bang ci dia, biblical taka test a pass ding kisam maw. Tua tak ciang hih pen Lai Siangtho tawh kituak ei, theology mah ne i cih khit tak ciang a music i guan tak ciang a hong hoih zaw, zong hong nuam zaw ci hi in ah, theology a thupitna ka cihna maw. Hin a thupi penpen a bel i lasakte ah i theology i man ding cih deihna hi pen maw, tua pen. Hin tua tak ciang a music tumte bangin khat veivei tak ciang theology khong thupi sa lo ding mate. Tuate khong haivai na ci phial uh zong a, in na biakpa na theih ding pen thupi mahmah i ciang a, theology cih pen ideology hi lo in ah, the study of God, Pasian thu sinna ahih ciang a, tua hang a nang tua thupi sa lo a biakpiakna nang la sa kei, music na tum kei hang Pasian mai pen mu het lo ding ci phial ni. Bang ci leh na biakpa kua hiam ci thei lo na hih ciang a, a thei lo pi a, mi i theih loh khawng i mawk phatphat hang ei a ding phattuamna om lo. I theihte, i theih dan mah a, ahi dan a i phat pen a man hi in ah, ahi lo liangza phat cih zong zuau hi leuleu maw. Hi in ah Pasian gen loh mihing in zong i hi lo za hong kiphat hong kibawl kei pen kithei lel ahi ve maw. In it lopi khawng a it hong kici kei khawng zong mihing in kithei lua. Ui nangawn in thei ding mate, tua dai, tua i tak ciang a, a diakdiak musician le lamakai lasate ci ni, lamakaite ci khan in lasate bang pen theology i thupi sak ding kei bang hong hanthawn nuam ing. Bang ci leh na theih loh khat pen koi ci dan a bia thei mawk ding na hiam cih pen ngaihsut huai mahmah maw. In a music tum lo khat hi leng pen tua kong gen pen zong pawlkhat ten za nuam lo phial ding ahi hang. Hih pen thupi sa mahmah, zong thupi sa semsem. Tua i tak ciang a bang a hong gen ing in ah, Mangten pen bang ci mawk a hua, if you not really mean it, bang hang a, ma ciat na cih taktak lohpi bang hang a gen na hiam, sa na hiam, ci ngeungeu thei uh ahi ve maw. Tua dan mah a zong biakpiakna khawng ah worship team khawng ah kihel kei, a lamal bang sa ngaungau kei in ah, if you not really mean it, na thei a, na cih taktak ahih kei leh, Pasian tungah na cih taktak, hih pen na lungsim tawng pan a na gen ahih kei leh Pasian in thei lo ding mate. Tua i tak ciang a i sak khempeuh, i tum khempeuh pen i lungsim takpi tawh i sak nading a pen a thu i theih kul. Tua i tak ciang a theology pen thupi maw. In tua ci ni, Pasian khem sawm lo ding maw. Dong cit ka. Ui nangawn in ah i khem thei mate, mi nangawn in ah hong ngai taktak le hong ngai taktak lo kithei mahmah i ciang a Pasian in hong thei lo ding maw. In ah i khem khak lo ding ci ni. Hi in ah in hih teng a bel kong behlap nop khat a pen bel, tua i tak ciang a nidang a tanglai la old hymn te bek sa ding ka cihna hi lo maw. A la thak sungah zong a theology man lua om. In hih kong gen laitak ka phawk lian khat bang, tua i tak ciang example ci ni, tua pen upama kong piak ci ni, bang theology thupi hiam i cih leh, controversial kha in cin, a popular mahmah khat Reckless Love a cih pen thang mahmah hi ve maw. Reckless Love hi in ah, Christian khat ka hihna tawh bel tua Reckless Love, Pasian hong itna pen bel uang mahmah, a ci nuam bel zong hi kha mai thei a, hiang dictionary term ah i et tak ciang reckless cih tak ciang a nung le ma ngaihsun lo liang a a hai gamtatte pen reckless kici in, a hiang Pasian hong itna pen reckless love bel hi khol lo maw, Lai Siangtho ah ka cihna. A thuak ding thei gega, aksatna thuak ding khempeuh, a sih ding khempeuh thei gega, a price thei gega a Jesu pen hong pai hi in, tua pen reckless hi lo. En, a la pen hong pauh mahmah bel Reckless Love. En bel theisiam ci ni, a hiang a word zat pen, a lamal zat pen man tak lo maw, reckless love hi lo ka cih nopna. In tua pen example khat ci ni. In tua i tak ciang a i kammal zat khawng a kipan na thuk taka ngaihsut huai mahmah maw, la phuak ten zong. Tua khat ci ni. In ah, in tua pen intellectual lam ci ni. In ai kei le theology lam, ngaihsutna lam ci ni. Hi in ah tun a nihna ci ni, feeling lam mate. In feeling i cih tak ciang hih tengah i gen nopna pen, dena kong gensa mah banga na gen thu pen bangzah taka khansa a na gen takpi hiam? Na thugen pen feeling nei, na sungah khansa ciat taktak nei a na gen maw na gen lo cih hi tua gen nuam hi zong ei maw, feeling ka cih tak cianga. In a dang hi lo. In tua na kong gensa dan mah hong ngai veng aw ci dingin a hiang na ngaihna emotional ai kei leh na lahkhiat theih nading mate feeling a om kei leh tua le nang pen nang le nang kikhem masa, a nihna nang Pasian khem. Tua ai tak cianga na feel taktak ding mate, tua ai tak cianga hih pen kikhen thei lo ka cihna. In thei kei napi na feel lo ci le zong something wrong. Feel kei napi na a feeling pen bang hiam cih pen i theih kei le zong something maw. Hi na, na khat peuhpeuh, mi khat peuhpeuh bang ci dia i theih tak ciang pen feel something ai ve maw. Tua ai tak cianga Mikangten bang ci hiam cih leh feeling is a respond to what you know ci ai ve. Na theih, feeling i cih pen na theihsa khat tungah na respond na hi maw, na tongpianna hi ci ai ve. Ban mahmah ai ve maw. I theih loh khat bel feel kei cih bang om lo ai ve. In ka theih ngei loh tua Israel gama tua muna tua pen feeling cih bang om thei lo ai ve maw. Tua ai tak cianga i theihte bek ki feel ai cianga tua hang hi. Tua ai cianga feeling zong thupi, thinking zong thupi ka cihna maw. Hi na, in hih tengah feeling ah, hih tengah siapa gen khat pen hoih ka sak mahmah. In Pasian in ah bang ci dia a sovereign, Pasian i ukzawhna ai kei leh thuneihna ci ding hiam mate. God sovereignty na theih tak ciang pen na sungah bang feel ding na hiam cih leh peace, daihna, na khempeuh Pasian ukna sungah om hi cih na tel leh na lungsim sungah na feeling ding pen daihna om ding mate. Tua tak ciang Pasian hong itna pen a nihna suak ve maw. Na khansa leh na lungkimna nei ding, satisfaction om ding maw na lungsim sungah. Tua ciang a thumna, Pasian i holiness, Pasian i sianthona tel semsem lecin kiniamkhiatna nei ding feeling mate. Tuate zong i sung pana feel. Tua tak ciang Pasian i power, vangliatna thei semsem lecin Pasian lamdang sa semsem ding. Mangpa mel or cin cia lamna khat i mu tak ciang lamdang sa lo. Kam ka lianga i et pen or cin i mate. Hi na, tua dan mah zong Pasian i wisdom thei semsem leng, Pasian i pilna ai kei leh ci ding a cimna ci ding hiam, i theih semsem tak ciang ei i hai lam kithei semsem ding in ah Pasian a lamdanna ki feel semsem thei ding maw. In tua ai tak cianga feeling pen kikhen thei lo. Tua ai tak cianga i theology thupi mahmah ka cihna. Tua dena na feeling hi lama na feeling a om theih nadinga pen Pasian i sovereignty cihcih pen, Pasian i ukna pen bang hiam ai kei leh ukzawhna ci ni. Tua ciang Pasian i itna i cih pen koi dan nam hiam maw, bang dan itna nam hiam. Pasian i sianthona i cih pen Pasian bangza siangtho cih na theih kei leh Pasian tungah na reaction, na feel pen hong man ngei lo ding. Pasian bangza a lian cih i theih masiah pen amah bangza a zahtak huai hiam cih mate, bangza a lamdang, bangza a vanglian cih i lamdang i sak nading pen om thei lo ding. Tua ai tak cianga facts le feeling pen maw a nih a kikhen thei lo ka cihna hi ei. Hin hih tengah bang ci dia a thupi penpen ah Pasian in a taktakin mihing a bawl pen amah tawh kikhawl ding, relationship a nei dinga a bawl hi kike mate. In a basic principle pen khat a tua hi na. Tua ai tak cianga Pasian i thei semsem lecin na innkuanpihte ai kei leh na lawm na gualte khat a om a zia thei semsem lecin na relationship pen hong hoih semsem ding mate. Nupa khawng zong i kitel semsem tak cianga i thanemna, i thahatna khawng ahi zong i kitel semsem ciang i relationship a hoih pan dan mah Pasian zong tel semsem leng a mai koici zon ding cih pen a kitel semsem ding hi gige maw. Hin tua khat behlap nuam in relationship pen tua thupina ci ni. In hih tengah banga Pasian in Lai Siangtho sungah bang a gen khat pen naupang banga upna nei ding a cih pen bang ka phawk mahmah bilbel khat hih tengah. Nena God sovereignty tawh kituak a ka pawlkhat in kei zong tanu nih nei in ah, tate kiang khawng a vak ding ci leng pen koi a vak ding, bang hih ding cih pen hong dong masak het lo in ah, hong zui lengleng ziau maw, lawm mahmah. Tua dan mah zong Pasian i telna khang semsem, thuk semsem le pen ka nung hong zui uh ci le pen a kizui ngeungeu ngam ziau ding dan na hi maw. In tu teng bang kei tua ka lungsim a om peuhmah ci ne. In i theih loh man maw, ai kei le bang hiam thei kang mate, Pasian nungzuihna khawng haksa i sak kei pen cih, cih khat mate. In tua i cianga worship team sunga kihel khat peuhpeuh, ai kei music team sunga kihel khat peuhpeuh pen Pasian i theih telna hong man tak ciang i reaction ahi, i feeling maw, i respond na feeling pen hong man pan ding. Tua i tak cianga Pasian theih telna le hih na feeling pen kikhen thei lo, theology le thinking le feeling pen kikhen thei lo maw. Hi a thumna ci ni, a thumna tua i le tun team sung khawng a kiniamkhiat zo lo, ai kei le Pasian minthan nadinga sem nuam lo cih khawng zong a om den mah hi lel maw, tua bel. Hin tuate a dingin ka gen nop ci ni. Pasian in ah, amah a glory pen bangci dia i piak ding kisam maw, credit piak ding ci ding hiam, ai kei Pasian give you glory ci-a i cih theih ding kisam. In tua a ci, i cih zawh loh mana zong a kisa thei zong hi mai kha thei. In ah hih tengah a kitel zaw deuh diam bel thei lo maw. In ah banga Rome ah a lian 11 sung ahi a, Rome 11 sung hi ngel in ah a tawm bangzah hiam thei kang, a neu 36 maw. Tua khawng hi le kilawm. In na khempeuh Topa kiang pan bangci dia, Manglai in thei zongin ah, from him, through him, unto him ci a ve maw. Na khempeuh Pasian kiang pana hong piang. Amah pen creator. Na khempeuh ama bawlsa, universe khempeuh ama bawlsa ci ni. Hi in ah, in tua i tak cianga Pasian tua fact, tua khat, point khat lian i theih lo tak ciang i siamna khawng ahi zong, i hih theihna khawng ahi zong mate, ai kei le i sepzawhna khawng ahi zong tua pen kisak theihpih thei hi ve. Kei zong kisak theihpih ngei lo cih zong hi tuan lo maw. Hi in bang hang cih leh na khempeuh Pasian kiang pana hong pai hi cih i tel loh tak cianga ka sepsa, ka thalawhsa, ka sinsa, tua dana kihihsakna ci ni, hong pride hong pai mahmah hi ve. Hi in a taktakin ngaihsun ni ci leng, tua na hih theih nadinga nang hong kipiangsak kei leh tua i gen khempeuh hong piang lo ding maw. Gentehna bang sum na zonzawhna bang ei leh na sum na zonzawh nadinga na nasep nadinga tha hong guan pen zong Pasian mah na hi veve. Na nasep hong guan zong Pasian mah hi veve. Hi in ah na khempeuh pen ama kiang pan hong pai hi kiken. En i neih om het lo. Kik bilbil in maw. Hong kikawm ai kei leh gift na hi lel tak maw, Pasian in ah temporary a gift hong piak hi lel in ah, tua pen en ama a ding minthan nadinga zang maw zang lo maw cih i faithfulness pen leitung i nuntak sunga hong kitest dan pian na hi pian lel gige sa kai ve. Hi in tua i tak cianga Pasian credit piak ding khawng a haksa sa lo ding maw. In nang hih zawhna hi cian na kingaihsut khak le zong tua kong genna man na khempeuh pen Pasian in ama a dinga, ama kiang pana a piansak, ama minthan nadinga a piansak hi in ah, a tawpna zong ama, mane, ama tungah na khempeuh unto him a tung kik dinga aman a na bawl hi in ah, tua credit tuh khak loh ding mate. Na khempeuh ama ding maw, kei leh nothing maw, for nothing maw ci hi lel mate. Tua i tak cianga tua pen hong gen nuam hi, a kiphasak khawng nam khak uh leh kei zong a kiphasak ngei lua maw, kiphasalsak ngei lua kai cianga. In life ah i neih khempeuh, everything mate, i neih khempeuh pen Pasian in hong kop ai kei leh hong gift, hong maw, a khawng ang piak in ah kiphasak loh ding. Tua zong bangci dia hong gen nuam i ngei maw. Hi in Hih tengah ka pawlkhat i ah ka no a ka gen, lungdam theihna na neih kei leh lungkimna om ngei lo ding hi pah lel maw. Na lungdam theih kei leh lungkim ngei lo ding hi zong. In na van khat nei, lungdam maw, lungdam thei. Na lungdam theih kei leh deih den kei ding na hi ve. I lungdam theih nangawn zong i deihna bei lo ka cihna maw, in kihambel lo ka cihna. Hin lungdam theih ding. Pasian thu ah i lungdam theih kei leh, Topa, tua kong hihsak khin ve leh, ka tua ci ve leh, hong pia lai ve. Nong piak ding ahi ve leh, kei nipi ni sim ka kikhawm ve leh, music ka tum la ka sa ve leh, ko lo ma tui ni no a lo ni le, hong pia dih ve, nong piak ding hi ci kha mai ding na hi ve maw. Hin na khempeuh pen nang a ahih loh lam thei lecin tua bang om lo ding ka cihna hi, kong deihsakna hi. In a tawpna le a lina ci ni, sau pian kha in cin. Pasian a ding i kipiakkhiatnate cih tua gen nuam ing. A tawpna penpen ka khupna dingah hih pen Sia Jem Pau Pun zong phatna luangkhawmte tawh agape a mate Kawlpi ah a pai lai-in a gen zong a ngai kha pawlkhat om ni uh cin. A taktakin ngaihsun taktak leng biakna sung khawng ahi zong, worship team sung khawng ahi zong i kipiakkhiatna, Pasian a ding i kipiakkhiatna i cihte pen ngaihsun taktak leng siapa gen dan mah ei a ding hi lel maw, ei hoih, ei phattuam nading ciang, siapa bel i gawl ciang khawng na hi lel a cih dan a, i cidam nading ciang khawng na hi lel a cih dan a, hi takpi sa ing. Topa nang a dingin zu dawn nawn kei ning, zatep nawn kei ning cih pen ei cidam nading hi lel a cih pen man mahmah maw. Hin biakinn khawng a zong khatvei tak ciang music team te khawng bang nipi nisim i involve ai kei leh i tum i sak pen a taktak a ei a ding zong na hi veve lel maw. Tua hi tak ciang a i kipiakkhiatnate pen supna taktak tam nai lo ci mai leng. Biakinn a nipi nisim na tupna, na tum hanga na supna pen tua taktak lecin nipi ni off day a ngah lote a ding tua leng a ni tha 100 khawng sum ve maw cih dan khawng na hi pian lel in a, tua hi tak ciang a Pasian a ding i kipiakkhiatna pen niam mahmah ka cihna maw, kisak theihpih huai lo lua ka cihna hi. Hi na in Pasian in pen a veka hi thei level, a veka a deih hi na. Lose him to gain ci ai ve maw. Tua hi tak ciang a nuntakna na ngah ding a dang khempeuh nusia cih khawng zong hi na. Kipumpiakna cih pen bel ei a pen ka cih ciang kikhai mahmah lai ka cihna maw. Tua hi tak ciang a i kipiakkhiatnate zong i kisak theihpih ding a ngaihsun taktak leng ong piapa i thuakna khawng tawh ngaihsun leng ei a pen nasia lo lua maw. Tua hi tak ciang a worship team zong khawng a pen tua dan kisak thei huai lo lua ka cihna maw. Hi in tua ciang hi le hoih, a hoih sam tam ci ngei in, nambat khatna bel theology thupi sa ing maw. Na theih, na upa na theih ding thupi penpen theology hong man leh na relationship, Pasian tungah na respond dan, na feeling dan, la na sa zong, thu na gen zong, thu na ngen zong, na hih khat peuhpeuh maw. In tua pen na relationship hong man ding, na feel dan hong man ding. Nena ka gen dan a Pasian bangzah lian hiam, Pasian i ukzawhna bang ciang hiam, Pasian itna bang hiam. Mate tuate khawng, Pasian i sianthona khawng i theih tak ciang ei i nit lam kithei ding mate. Tua i tak ciang a Pasian thei semsem leng pen Pasian tunga i relationship pen hong man mahmah pan ding cihna hi. Ina a thumna kong gen pen a bel Pasian credit piak haksa ding, bang ci dia Mangpa, why giving glory to God trouble you ci kha ve maw. Pasian tunga glory piak dingin a nang hong trouble ahih leh i phawk tawntung ding, na khempeuh pen ama kiang pan hong pai, ama a ding. Tua hi tak ciang nang sung pana piang om lo, nang zong Pasian in hong piangsak nuam. Tua hi tak ciang a na khempeuh pen ama hi ciang a ama credit piak ding haksa sa lo ding. Number lina, Pasian a ding i kipiakkhiatna bang ciang hiam? Ei a ding ciang bek hiam? Ei phattuam nading ciang maw? I cidam nading ciang maw? I gawl ciang maw? Cih khawng mate. Ka behlap nop khat a pen bel, hih pen bel kei zong haksa ka sak mahmah khat ci ni. In pawlkhat ten pen biakna, worship i cih pen biakinn sung bek ah a zat hi na. In biakinn pan a pusuah tak ciang a midang suak mate. In sia khat in bang a gen, worship i cih pen biakinn pan na paikhiat lian le a kipan pan hi, a cih pen hoih sa mahmah ing maw. In ei bel pawlkhatte bel biakinn sung bek ah ciang bek ah a zang om. Tua khit tak ciang a mun limited space, limited mun pawlkhat ah a zang om a Christian hihna ka cihna maw. Christian life cih pen worshipping life hi mawk a ciang a pawlkhat in tua ciang a zang a om ding. Pawlkhat ten a an nek a tuidawnna ciang ah a zang om ding. Hi na a taktak in a tuhun bangin gen leng haksa, bangci dan na na sa phial uh zongin i mobile phone a bang en i hiam cih nangawn a dong a zong tua pen i Christianity hihna pen tua ciang dong i tonpih ding hi maw. Tua hi tak ciang a biakinn sung bek ah kha mi kei, sa mi kei, mi bel perfect cih bang om kei maw. Hi na tua dong a i politic khawng bek a, Donald Trump le Biden vai bek khawng a ka kha mi na zang ahi zong bang ahi zong hi na, na khempeuh, i sepna khempeuh ah i zat ding hi na. A neu pen pan a tawpna bang i lungsim i ngaihsutna nangawn mate, tua dong a i kisit phat ding hoih sang. Hi na bang ngaihsun ka hiam, ka ngaihsut nangawn zong Pasian deihna tawh kituak hiam, kituak lo hiam cih zah dong a, tua zah dong, tua level dong a bangci dia ngaihsut ding hoih sang mate. Hin kei zong hi zo khin sam keng a hiang. Hi zo leng tua ciang dong a i bang khat ding kei bang hoih sang maw, hoih sang zong i hanciam ding zong hi sang. Tua ding khop a zong lah Pasian i theihna hong khang semsem leh i conscious limlim Pasian in hong uk photphot leh, aw tapa a seih pen Pasian in hong uk photphot tak ciang a i ngaihsutna khawng zong hong kilamdang ding zel a maw. Paul in renewing your mind a cihcih pen bel na thuk mahmah sa ing ei. Hi na tua hong behlap ning ei. Hi na Nipi ni bek a Christian ahi lo ci phial ni mate, ko America te bang diakdiak, liberal state a omte diakdiak. Hi na bang khat hi na tua hi tak ciang a na tapidaw hihna pen bang ciang a maw, tua zong ki challenge huai mahmah sa ing ei. In tua hi takte worship a pai khempeuh in a worship team ahi zong, Christian khat ahi zong, bang ahi zong in i theology thupi maw, theology sandan kibang lo bel kibang lo kha mai ding hiang. Biblical Lai Siangtho sungah bang na ci hiam ci a et ding mate. Ta tua hong man photphot le a dangte na relationship, na feel, na thinking hong man le na feeling maw, na feeling hong man ding cih. Tua hi tak ciang a worship team te koikoi a om hite pawl hong share nuam hi ngei. In siate khawng in hong gen le pen no ci phial nuam ding na i ciang ua, tua i ciang a nong zadah phial zong ua pen siate hong gen sang ci a mate. Music pen thupi mah, music zong thupi lo hi kei. A hiang a theology pen i thupi sak ding. In music i siam le i siam dan a mi koi cih leng bang beat tum leng mi diang ding, tung diang ding maw, phei kici phei ding maw cih pen i siam le i siam dan a kithei hi lel mate, tua pen bel a omsa hi lel. Tua hi tak ciang a tuate sang a sunga om na lasak na lamal pen thupi zaw i ciang a, tua hi tak ciang a theology thupi sak zaw deuh ding zong, i thupi sak nai kei zong i thupi sak ding, i study ding pen sia nei, pawlpi khempeuh a sia nei ciah i siate kiang pan a i study ding pen kihanthawn ang mate. Tua hi tak in tua hi na ka gen nop. In a tawp dong hong etsakte na vekpi tungah lungdam in a, minute 30 val sawt aite mate, sau sim pian in cin. Ite pawl bel ka gen pahpah khol loh. Nam bel hi bilbel ei, in lah thupi mahmah maw. Ci ni ei leh, lungdam ei leh in. Pasian a thupisak le bale, ama i thutheihtelna theology a thupisak semsem, music tama ahi zong, lasa ahi zong, composer ahi zong, lasa ahi zong, laphuak ahi zong i hih ding mate. Ei i feel good, Pasian pen na ngaihsut dana tua ci dan hi ding maw, tua dana na cih sang na theology pen, get your theology right mate. Tua ci ni. Lungdam ei, lei vekin Topan thupha hong pia hen la mate. A theihtelna hong khangsak hen aw maw. Lungdam. Topa thupha.